lugupeetud vaatajad, täna me räägime Kaarli kirikust. Saate külaline on Vootele Hansen. Head vaatamist! Kuidas on Kaarli kirikuma nime saanud ja mida on teada ehitusloost? Alustame vaste nimest. Esimene Kaarli koguduse enda kirik valmis 1670 aastal ja Rootsi kuningasõjal Kaarl 11. Ja ilmselt oli ka Rootsi riigi abi ja tuge ja kuningavõimu tuge siin tunda. Üks on lugu, et ta võttis endale ka Kaarli kiriku kella, mille kõlade väga meeldinud, aga vastu kinkis ta kaks Stockholmis valatud kella. Ja nii, et seda kirikud nimetati Kaarli kirikuks. Nüüd kui ta 1851 hakati rahakorja muue Tallinna kiriku jaoks, ta 1858 selgus, et tehase kaks kirikut, üks Toompea linna ja teine Allinna. Ja siis esimestes prosüürides, kus räägitakse nagu vanast Tõnismäe kirikust, mis oligi Toompea linn, Toompea eeslinn, siis veel nime Kaarli ei mainita. Aga mõni aasta hiljem, kui juba kiriku tegemisel on läinud lähtekoht, siis pürütelkonnaga küsitakse, kas võiks võtta ka Kaarli nime. Ja enne riigivõimul ei ole siis selle vastu midagi. Nii seda Kaarli nimi Kaarl 11. Nüüd küsida nüüd, et Kaarl 11 tähtis valitseja küll, aga et peakute hulkad ei kuulu, aga me rehkendame sellest, et kõikide Kaarli nimeliste kuningate suur eesku on ju Kaarl Suur ja ka tema eelkäija Kaarl Martell. Ja me teame, et aasta 800 esimesel jõulupühal paavst kroonib ju Kaarl Suure keisriks ja kirikuajaloos on ta üsna märkimisväärne tegelane ka ristiusu kaitsjana. Nii et selles mõttes Kaarli nimi on vana nüüd kirikuehituslugu. Võtke räägime kogudusest. Eelmine aasta oligi meil just kirikuhoone 151 ja ütleme, et kogudus 351 aastat. Aga tegelikult Toompea Eesti kogudus, küllab peeti omal ajal eestikesed jutusi Toompea eestlastele ju ka Toomkirikus. Aga tead on, kui Rootsi karnis on ka oli, siis 1636 hakati Lossi kabelis pidama jutlusi. Killeus oli üks õpetajaks pandi üle 10 aasta jutlustas seal eesti ja soome keeles. Koguduse väikseks 1670 neljandal Kristuse tulemise pühal, seega neljandal adventil, pühitsetigi esimene kirik. See on praegusest lõuna poole. Ütleme, et seal, kus haridusministeeriumi hooned olid hariduse tänaval ja selle koguse kalmistu oli just see, mida nüüd mõni aasta tagasi välja kaevati, kui heideti kino kosmose juurde uus maja. Ka tulleaegsete Rootsi riigi Tallinna plaanide peal on see kirik märgitud. Eriti see, mis kikendi kõkis on, mis veidi isegi piltkaart. Seal on lausa märgitud ja teada on, et oli Kreeka risti kujuline puuhoone, seega misest Lääne kirikule ebatavaline, pigem Ida kirikule tüüpiline. Aga 1710, kui Vene väed lähenesid, siis ees linnad põledeti maha ja tuleroaks läks ka tollegene kirik, säilisid kaks kella, mis viidi Toomkirikusse. Aga ja kogudus ise käis veel pühavaimu koguduses koos 1739. aastani, siis lõppeda sulas pühavaimu koguduse kokku. Aga nüüd, kui pühavaimu kirik oli ilmselgelt jäänud kasvavale eestlaskonnale Tallinnas väikeseks, siis hakati 1851 raha korjama uue kiriku jaoks. Ja nüüd Toom Kilt pakkus välja oma krundi siin samas Tõnismäel, olade linna kindlustuste kohal, see on Pontus Telagardi Reduudi kohal, aga all linn ei tahtnud patrooni õigusest loobuda, kuna Toompeale kehtinud all linna kord ja Lüübekist pärit linna õigus. Ja nemad pakkusid oma krundi välja, algul isegi pakkusid välja, et laiendavad pühavaimu kirikut, aga selgus, et tehniliselt ei ole see võimalik. Lõppes sellega, et 1858 kogudus jagunes tehti kaks kirikut. Ja niimoodi alustatigi siis 1862 pandi nurgakivi. Veidi varem oli pandud Jaanikirikule nurgakivi. Jaanikirik valmis 3 aastat varem. Ja 300 aastat pärast Rootsiakse kiriku valmist pühitsetakse ka see kirik. Aga ehitamise aeg oli nii-öelda hädakirik, näiteks praegu ajutine kirik. See oli siit lõunapool selle kolmnurkse platsi peal, kus hiljuti oli see Punaarme monument. Nii et selle platsi peal oli siis ka tollal ajutine Kaarli koguduse kirik. Tollest kirikust on meil pärit näiteks krutsifiks ja altaril olevad küünlajalad. Ja olid juba tollal kasutused ka armulauariistad. Seal on aasta arvud peal. Ja selle kiriku ka kohe ei valminud. 1870 saab kirik valmis. On teada, et pühitsmise on olnud orel. Aga tegelikult Normani orel lõplikult valmib 1884. Praegu Normani orelt ei ole, kuna ta 1923 remondikäigus siis Ludwigsburgi asuvadest Valkeri tehastest telliti praegu on orel.
ja Vana-Oreli vilet sisse ja müüdi, kui me eksi, Haapsalu metodisti kogudus peaks olema. Ka pingid valmivad mõned aastad hiljem, kantslid, lühtrid, kiriku sisustamine jätkub veel. Torni kiivrid saad valmis alles 1882. Ja 1879 saab lõpuks absiidi võlv ka selle Köhleri fresko. Üles Köhler maalib 10 päevaga, krohvi ja ees, 10. lõigus ja Köhler siis ilmselt võrkiges ja tellingutel järgi. Kuna krohvi peal on ka Köhleri käejälg, siis sellest, kui me seda puhastasime, korrastasime, restaureerisime freskot, sellest ilmus ka siis väike raamat, ongi pealkiri kunstniku käepuudutus, kuna freskul on tema käejälg olemas. Ja sellest räägib meil ka seal üks näitus. Ja ka see tema eskiis absiidi võlvile, ka see on olemas kunstimuuseumis praegu Kumus. 10 aastat hiljem, 1889 valmib see kolmikmaal ja selle autoriks on Sally von Kügelgen. Siis Kristuse sündimine, armulaua seadmine, viimlõhtusöömaaeg ja siis Kristuse matmine. Ja selles tervikus võib öelda, et see Köhleri õnnistav Kristus oleks ka nagu seda 10 aastat hilisemat Kügelgeni kolmikmaali lõpetav, et õnnistav võib öelda ka siis üles tõusnud Kristusse nende kohal. Ja kuigi mõeldud on ta õnnistava Kristusena. 1896 ta saab kirik kaasivalgustuse. Siin on sees ilusad malmist kaasipostid kaasilampidega, aga keskkütte oma katlamajaga elektrivalgustuse uue oreli saab kirik 1923. Aga nagu teada suures hoones tööd ja remondid ja korrastused ei lõppe kunagi. Ja võite ju vaadata, et ega meie need kiriku väljas olevad nissid, kui ilmselt skulptuurid mõeldud, needki on praegu tühjad. Et ehitusega võib edasi minna alati. Kaarli kirik on historistlikus, ehk siis neoromaani stiilis. Mis on iseloomulik neoromaani stiilile? Jah, et 19. teine pool on ju väga aldis ajalooliste stiilide jäljendamisel, eriti palju on Eestis neokooti stiili. No, klassikalisest romaani stiilist, mis öeldakse mitmeid lööve, teadud raskupärasust ja hämarust, seda Kaarli kirik ei ole. Aga tüüpiline romaani stiil element on nüüd ümarkaared, nii akendel, ustel kui ka laekaared. Ja arhitektiks on tegelikult Otto Pius Hippius, Peterburi arhitekt Saksa pärituluga. No Eestis teame tema loomingust veel Sangaste lossi ja Narva Aleksandri kirikut. Ja ta on ka Krimmi ja Kaukasse mida mõned kirikud projekteerinud. Teame, et ta osales ja taht Berliini toomkiriku arhitektuuri konkursil ja ta on ka kirjutanud osa arutelu, milline peaks olema luterlik kirik, kus sõna on tähtis ja tema peas väga oluliseks, et sõna saaks levida ja kõik oleks nähtav. Nähtavaks nii altar kui ka jutlustaja kantslis. Seetõttu ta projekteeris ka kiriku, kus siis ei ole sambaid vahel, et tõesti nähtavus on. Tõsi, jutluse jaoks ei ole kõige parem akustika. Et võib-olla oleks pead kirik veidi kõrgem olema, nagu ma olen aru saanud, aga hippus olekski tahtnud juhul veidi kõrgemat, aga siin jääb mina praegu vastuse võlgu, et kui palju see laest peegeldu helinist akustikat, kõneakustikat segab. Aga noh, selleks on nüüd tänapäeval võimendussüsteemid. Ja muidugi mõista, kui kirik on paksult rahvast täis, siis see peegeldu heli sumbub ja on kasti kuulda, aga mõeldud on liigu suurele rahvulgale. Kui kirikut ehitama hakati, oli 556 inimest. Koguduse liikmeid. Kui kirik valmis juba 3500, aga edasi kasvas ta väga kiiresti, kuna linn kasvas väga kiiresti. Ja selle lae ja katuse konstruktsiooni tegi siis Peterburis elav ehitustehnika ja õppejõud Bernhard, von Bernhard. Ja teada on, et see mudel oli kaks mudelit, üks pandi üles Peterburi tehnika instituuti, teine on praegu arhitektuurimuuseumis läks tolla provintsiaalmuuseumisse, kuna mõneti tollajas väga moodsas sillaehituse tarindi põhimõttel on siis see kandvus teatatud, mis toetab ja hoiab seda lage üleval ja toetab siis võlvidele. Aga selles mõttes on see historitsistlik stiil muidugi ehe, et ehitusmaterjalid on ehtsad. Paekivi ja puit ja ka telliskivi. Praegu ei ole näha, aga need kaared kui krohvi oleks väga pütsantsliku stiilis, kus pae, kivi ja tellise kihid vahetuvad just võlvidel. Aga seda alt on nüüd praegu krohvitud.
ei oska öelda, kas Hüppius mõtles neid puhtakivina või mitte, kuna ta absiidis või natukene jäljendabki bütsantsi stiili just. Nii see kirik siis valmis. Kaarli kirikut on teeninud nii piiskopid kui kirikuõpetajad, kes on nendest tuntumad alates 19. sajandist ja kas ka Rooma piiskop on siin käinud? Ja, no ütleme, kui 19. järgimise esimene tuntud kirikuõpetaja on Bergvits. Aga tõsi, tema ta 1871 lahkub, tegib üks väikene vastasseis ka konvendiga. No Kaarli kirikul on ka oma põhikiri, seega meil on küll patroon ja kaaspatroon, aga nemad ei vali õpetajat. Küsimus oli tegelikult köstri pärast. Väga populaarne köster, kes oli ka mitme laulu mänguseltsi Tirevaalia, mis on mõned Estonial käija, asutaja oli Wumberg, aga kuna ta teenis elates iga mujal ja siis tekis küsimusi tema sobivuses oma elukorralduse pärast köstri kohale, tuleb Pahv, teine väga tuntud. Aga see vastasseis võtub Bergvits lahkub ja siis valitakse Prasse, tolle noor õpetaja, kes jääb tegelikult siia 35-6 aastaks. Ka tuntud suguvõsest, on apteekrid ja kirikuõpetajad ongi tema suguvõsas. Järgnevalt, kui tehakse teine piitkond, siis läheb siia pärast Prasset valitakse õpetajasse Aleksander Kapp, tuntud kappide suguvõsest kõige vanem vend. Ja tema on kuni 40. aastani. Edasi läheb, kui teine piitkond rajatakse, läheb siia ka Rudolf Hurt, Jakob Hurda poeg. Ja tema sureb 1917, kapp suri 1940, nagu ütlesin. Ja veel, kui kolmas piitkond läheb, siia läheb õpetaja Sommer, eestistatuna siis Artur Soomre, kes on ka saanud näiteks Viikmani poistes prototüübiks seal selle usuõpetuse õpetajale. No pärast teist maailmasõda on siin kaader muutub, on abiõpetajaid ja mitmeid. Aga ütleme, et siis võib nimetada Lembitede Ritt ja tuleb siis Edgar Hark, kes on pikka aega siin õpetaja, valitakse siis ka Eesti luterliku kiriku peapiiskopiks. Samuti Kaide Rätsep, kes saab ka end Oxfordist täiendada ja on üsna tuntud uue testamendi asjatundja ja õppejõud. Järgnevad õpetaja Vaikme, siis õpetaja Soone, kellest valitakse saab ka piiskopiks ja piiskopina teenib siin kirikus. No praegu on meil siis ametis Jaak Kaus ja abiõpetajaks on Kaisa Kirikal. Ja ka Mihkel Kukk oli meil esimese pihtkonna õpetaja, pikalt hiljem abiõpetaja, kui ta Raplasse läks. No see on nüüd lühi ülevaade ja kindlasti jääb siin mitu inimest vahele, kuna meil on ka olnud Paul Saar on olnud ametis, ka Eevald Saag on olnud, aga nad on kas siis lühemat aega, kuidas usuasjade volinik ja nõukogude võimnedel siin teenida lasi. Ja ka kas Rooma piiskop on meil käinud? Jah, on küll. Ma Franciscus oma visiidil Eestisse tegi oikumeenilise kohtumise noortega just Kaarli kirikus. Ja ka sellest on meil seal stend väljas. Altari maalist ja altarist oleme rääkinud, aga räägime ka kantslist ja räägime ka lühtritest. No kõigepealt üldse, kui siin puutöödest rääkida, siis kõigepealt tehti absiidi maal, tehti ka ehitati kümber altar. Ja siis koguduse liikmest Tisler on enamuse puutööd teinud, ta laiendas altarit, vanast altarist tehti kapp ja selle puidupaneelid taha. Ka pingid on tema töö ilm ka kantsel ja ilmselt kõla räästas. Miks meil on seal nüüd kaks üks kõnepulti, mis eelda kahtle kantsli põlle, vaat sellele mina vastust öelda ei oska. Võib öelda, et meil kaks torni äkki sellepärast. No ma arvan, et see kantsel oli selline, kui veel kahte pihtkonda ei olnud. Nii et siin ma jään tõesti vastuse võlgu. No, kantsel kombeks. Me teame, et kõlarästa peal on erinevaid sümbolid, meil on lakooniline sealt ristikujutis. Veel võib mainida muidugi uksed. Ja uksed on selleks tähtsam mehe nagu keis rihuarsti Karelli kingitus. Ka üks mõjukas inimene, kes tegi paljudel eestlastel Peterburist omal ajal tee lahti. Ja lühtrid. Suur lühter peaks olema vist pappi ja mašeetes tehtud. See peaks olema von Meijendorfi kingitus. Ühel lühtril on ka veel all kiri, see peaks olema seal pool, aga teised lühtrid, no küllap nad on annetatud, aga ma jään nüüd vastuse võlgu, kes need lahked inimesed kõik olid. Veel me teame, et päris suure annetuse tegi kirikule üks daam, kes tahtis jääda inkognito tundmatuks. Teame, et kiriku ehitamise algul anti ka keisrikojast raha, ka üks suur ürstinna,
rüütelkond toetas esimestel pikka aega, aga ehituse viid lõpuni tegelikult Peterburi katoliku koguduselt võetud laenuga, mis maksti tagasi 1905. aastaks. Kaarli kirikut on mõnikord võrreldud ka Notre Dame kirikuga Pariisis, kuigi Notre Dame kirik on gootistiilis ja 12. sajandil hakkate ehitama ja Kaarli kirik hakkate ehitama 19. sajandil ja on neoromaani stiilis, et on siin ümarkaar ja seal oli teravkaar, aga ometi on neid kahte kirikut võrreldud. Kas pigem te näete nende kahe kiriku vahel sarnasusi või erinevusi? No nüüd väga raske öelda selle kohta. Mina või ei ole kordagi mõelnud selle kohta, et võrrelda nüüd. Noh, tegelikult kui mõtleme Notre Dame algusele, siis kui Pariis saab ju kristlikuks linnaks, see on ikka tugevalt üle 1000 aasta tagasi. Noh, 1600-1700 aastat tagasi. Ja küll, kirik ise valmib tõesti kõrgkeskajal, praegu on hoone, gooti stiilis. Aga võibolla mingit soovi jäljendada teatud katedraali hippiusel oli. Ja võibolla ka tollal siis sellel kogudusel ja ka rüütelkonnal, kes siis ka toetas ja tõenäoliselt projekt tuli ka Peterburis kinnitada. Ei oska öelda pigem, aga kui ütleme tagasi Eestile. No kui me räägime madalad kahetornilisi kirikuid, need on ju õigus, või võtame ka näiteks Peeter Pauli kirik, katoliku kirik Vene tänaval on ka kahe torniga, aga madalad tornid. Siis kõrgete tornidega on olnud ju Tartus, Tartu toomkirik, mis minu teda on just Pariisi kaitsepühakule pühale Dionüüsusele pühendatud. Kuigi piiskopkond ise oli ju Peeter Pauli piiskopkond. Ja kui Tartu lingi on, siis no hiljem saab eeskui veel Rapla kirik ja Kaarli Jogutse hoonetest on ka sisilinna kalmistu värav kabel ja Rahumäe kabel ju ka kiriku järgi tehtud kahe torniga, aga ma ei ole kordagi mõelnud, et hakata võrdlema nüüd Notre Dame'iga. Võibolla võib ka Saksamaalt leida, aga Saksamaal on suuri kuulsaid kirikud kahe torniga. Miks ma selle Notre Dame'i küsimuse küsisin, sest lisaks kahele tornile on Notre Dame'il ja Kaarli kirikul ka roosaken. Roosaknaid Eestis kirikutes mulle eriti ei meenu, vist Haapsalus on, aga mujal pigem mitte. Et natuke võiks seda ka kirjeldada, et see ei ole küll nii vitraasi kirev kui on Notre Dame'is, aga siiski ta on selline eripärane. Jah, aga ma ise arvan, et kogu mälus mõtlema, see võib-olla mõnikalt väiksed roosaknad veel leiab. Aga enamasti on nüüd torni seintes ja no, kirikus siis ei paista. Kuskud esimesi kirjeldusi, kui oli väiksem orel, no, see Normanni orel, siis ilmselt paistis see roosakenga kiriku saali oreliga tagant vahelt. Uue oreliga on ta sein lihtsalt suletud. Roosaken on kiriku algusest peal olemas, aga siis kas algusest peal on arhitekt kavandas sinna ajanäitajat, ma ei oska öelda, et 1919 tellitakse Saksamaalt veuletehastest, kella tehastest veulelinnas kell, mis ilmselt 1910 saab üles pandud. Ja siis ta on sellest ajast aega näidanud, tõsi on olnud perioode, kus ta ei ole töötanud ja oli perioode, kus täitekomitee tahtis, et tunnikellad, noh, see on see veerand poole, kolmveerand ja täis tunnikellad ei lööks. Noh, äkki tuletab aega, aja möödumist meelde inimestele. Noh, praegu ta nüüd lööb, tõsi küll inimeste soovile öisel ajal ei löö. Ja kellal on ka teine numbrilaud, see asub siis väikeses aknas kiriku idaküljel katuseharja all. Ja Vabaduse väljaku suunas, ka sealt võib kella vaadata. Mina olen kuulnud sellist lugu, et Roman Toi, kui ta tuli Eestisse tagasi uuel ärkamisajal, taasinud Eesti ajal, siis ta ütles, et ta pole vahepeal Kaarli kirikule annetusi maksnud ja maksis korraga väga suure summa ära. Et tema on kindlasti üks tuntumaid Eesti dirigente ja heliloojaid, kes Kaarli kirikuga on seotud, aga kui me räägime üldse muusikatööst Kaarli kirikus, et kes on siin tuntumad koorijuhid, tuntumad organistid olnud ja kas muusikatöös on olnud ka sellised hetki, kus on midagi suurejoonelist ette kantud? Ma ei ole nüüd Roman Toi kuuluvuse kohta meie koguduse nimekirja oska midagi öelda, seda peaks küsima tolle õpetajate, kes siis olid 89-90 kantselitöötaja käest ja selle annetuse kohta, aga küll oli ta väga sageli siin käis. Ja minu mälu järgi ta ütles, et on laulatatud 1943 vist Kaarli kirikus. Nii et ta on tihe seda Kaarli kirju kolda. Kui ta kodumaad väisas, siis ta alati ka meie kirikust läbi astus. Kui muusikadest rääkida, sa mainisin esimest köstrit Wumbergi, ka Pfaff. Pfaffil olid oma väike poistekoor, ütleb, poiste ansambel.
üks selle kasvandike olevat ka Benno Hansen olnud tuntud tegelased, aga nüüd kui räägime organistidest, siis varased esimesed kutselised ja haritud muusikud, näiteks Theodor Teder on olnud Kaarli kirikus tööl, Topman on olnud, ka Karindi on Kaarli kiriku organist olnud. Kui suur orme rääkida, kui vaadata omaaegseid, nagu näiteks ka see uus orel avati, siis käis mitmed organistiga naabermaadest meil siin mängimas ja kui me räägime niiku päris suur ormidest, siis 20-30 aastatel on nüüd siin ka Kaarli kirikus ikka ette kantud. Kui me räägime sõjajärgsest ajast, siis võib-olla kõige parem, kui meie organist ise räägiksid ja meil on ka plaanis oma muusikute ajalugu kokku võtta ühe väikse kirjatööga, aga Ella Teder oli pikka aega meil. Samuti Kutsar, kes naiskooril aluse pani ja kui me räägime nüüd sõjajärgsetest kooridest, siis just Kutsari alguse pandud 50. Algul naiskoor, see tegutseb praegugi. Segakooris toimus küll see lugu, et inimesed jäid ju vanaks ja segakoor läks laiale, aga sellest on meil juba üle 30 aasta kontsertkoor ja siis koor ka noorus, mis alustas noortekoorina, aga lihtsalt 30 aasta mööda läinud, siis nüüd noortekooriks ei nimeta ennast enam. Et ka kaks koori, lisaks on meil ka mitmeid, just kogu oma kooli kaudu ka mitmeid ja olnud lasteansambel, et tütarlasteansambel on päris kenasti laulab praegu ja siis laste mudilaskoori. Ja nõudus naiskoor, hetkel suurema koorid, naiskoor ka noorus ja kontsertkoor. Ja praegu on meil organistid Spiret Aidulo, Marika Kahar, naiskoori dirigent on Kersti Petermann, siis Värtel ja Piret Aidul on ka siis ka nooruse kontsertkoori dirigendid. Kahekese on kontsertkooris Piret üksinda siis ka noorusel. Aga selle pika aja jooksul on meil tuntud muusikuid päris palju läbi käinud. Ja kui võtta siis näiteks sisaski Eesti missa esmaettekanne, ei olnud küll vist siin kirikus, aga esmaettekandjaks oli just meie koguduse kontsertkoor. Ja kontsertkoori dirigentideks on olnud meil ka Ene Üleoja, Mikk Üleoja ja Heli Jürgenson. Siin kirikuruumis ka mõningad skulptuure, nelja valget kuju, kes need neli tegelast on? Need on evangelistid, siis Matteus, Markus, Luukas ja Johannes. Nende autoriks on kipsist kujud, on siis Tauno Kangro. Nüüd peaks olema tema kooli lõputöö. Ja tema siis nüüd kavandas, et millised võiksid olla, näiteks kui evangelistid valida ja need skulptuurid meie Kaarli kogu nissides. Mõni aasta kaks tagasi oli temal Tallinna Jaani kirikus, see on nende siis lõunapoolses saalis näitus ja pärast näitus ta siis andis need hoiule meile. Need ongi nende nurkadel, kus väljapool võiks need nissid olla, aga küll võib öelda, et üks aasta on meil täies suuruses skulptuur olnud. Ütleme, et siis edelapoolses nissis, see on selles nissis, seal oli jääskulptuur Maaria. Jääskulptuur, nagu me tean, on ajutine. Ja minu teada on Eesti suurim Luteri kogudus, Kaarli kogudus ja Tartu Pauluse kogudus on vist teisel kohal. Millega seletada Kaarli koguduse nii suurt elujõudu? Mida siin tehakse, et niimoodi kogudus elab ja koguduse on palju liikmeid? Ega mina ei oska öelda, et kui me teeme seda, mida kõik teisegi Tallinna kogudused, igaüks on jõudu mööda samad tegevused, kui me teame, et kõrval Jaani kirikus on ju nii kolmapäeti kui neljapäeti ardusetked ja keskpäeva palvused, kontsertelu ja kooritelu on sama tegev. Võibolla Kaarli kogudus on lihtsalt juba ajalooliselt pikka aega suur. Miks ja nii palju inimesi näiteks 70. lõpul, 20. algul tuli, ma ei oska öelda. Küll ma võin öelda, et kui võtta nüüd liikme annetajate arvu järgi, siis praegu meid vähem kui oli
näiteks Brežnevi surma-aastal. Tollal oli ikka üle 2000, praegu on meil täieõiguslike liikmeid, keda me võtame siis liikme, nimelise liikmeannetuse, ta Indi armulaval käinud alla 2000. Maksimum nüüd siin Eesti iseseisvuse taastamise järel oli üle 5000. Hingekirjas on meid üle 10000, aga no mida võib siis välja tuua? Paraku pikka aega meil on takerdunud noorte töö. Aga noorte kõnetamine on üsna keeruline, ise koolis, kui ma vaatan. Ja ka tänapäeva Eesti rahvas väga organiseeruda või midagi kohusse võtta taha. Nüüd on meil uuesti noortejuht tööl, sest näeme, kuidas see meil etenema hakkab. No laste töö meil toimib kogu aeg. Meil on kirikukool, pühapäeva kool. Kaarli jooksu juures on praegugi ja praegu ja nüüd see aasta lõpetas ka esimene lend põhikoolis. Kooridetöödest rääkisime, no veel käib meil koos seeniorite ring, kes siis arvavad, et nad juba on küpsed, et käia siis seeniorite juures. Nemad hakkavad päris tihedalt koos. Veel on meil omaette ring kunagised nii-öelda hoolealused Tallinna kristlikust koolkodust, kellel on siis, ütleme, et vaimse puudega noored, kes on omal ajal nüüd, aga midagi noored enam ei ole. Aega kevad nemad koos endale ristivanemad Soomest, et ka seal meie kogudus vahendas. Aga eelkõige on see, et meil toimuvad iga pühapäev jumalateenistused suvisajal ja esmaspäeval. Talvisajal teeme me siis ka pühapäeval 2 jumalateenistust ja lisaks veel 3. ja 4. õhtul. Ja nüüd juba pea 30 aastat on iga teisipäeval meil muusikaõhtu või ütleme muusikaõhtu palvus. Ma ei oska öelda nüüd, seda peab inimeste käest küsima, mitte minu käest, mis meeldab. Aga kui rääkida koolides, siis 1880 juba teeb õpetaja Prasse Tallinna väikeste laste hoiuseltsi, millel on kui ma lasteaed, siis tollal Juhkendali praegu see Juhkendali tänaval. No see 40. aastal panna see kinni, see on küll, ta otseselt kokkutsel ei kuulu, aga põhikere järgi teeme õpetajaks on alati Kaarli Kogudus õpetaja ja siis aseesimees Köster. Siis veel võib tuua välja, et 1918-32 oli kogusel oma eragümnaasium. Pärast seda jätkas eragümnaasiumist oma pidamisel, oma nimi vastutsel see õpetaja Raudsepp ja vabandust Raudkepp. Leopold Raudkepp. Ja hiljem see kool riigistatakse ja saab 9. õiguslikuks kehaks, millest Inglise kolledž välja kasvas. No, uus lasteaed meil taastati 90-ndatel ja kool, nagu öeldud, nüüd uus põhikool esimesel ennu andis praegu välja. Veel on kogudusel olnud ajaloos ka oma vaestemaja. Üks oli siin samas Veetorni tänaval, aga teine osteti Magdalena tänavale. Aga no, vaeste hoolekande seltsid, ka lauluseltsid, mis olid enne sõda, need kõik 40. aastal ju suleti. Kui mina vaatasin Kaarli eragümnaasiumi materjale, mis vana eestaja kohta oli mul võimalik kätt saada, siis mulle tundus väga huvitav see, et vanal eestajal õpetati siin poola keelt eragümnaasiumis, tänapäeval seda Eestis ju õppida ei saa. Aga kuidas oli siis vanal eestajal selle Kaarli eragümnaasiumi eripäraga, et mis siin oli võibolla sellist, mida mujal ei olnud ja kuidas on tänapäeval Kaarli lasteaia ja kooliga, et mis on nende lasteaia ja kooli eripära ja kuidas lasteaial ja koolil läheb tänapäeval? No kui rääkida sõjaeelsest ja 1918-32 koguduse vastutusel olnud gümnaasiumis, siis esimene eripära oli seda püsivat hoonet. Ta üüris endale koolimaja hooneid ja seda ka mitu korda vahetas neid. Taheti küll ehitada siia kolmnurksele platsile koguduse maja ja gümnaasiumi hoone, aga siis linnaplaneering ja vabariigi valitsus leidsid, et see võiks jääda skvääriks. No hiljem, kui kogudusel juba kooli käest ära annud, siis osteti vabariigi valitsuse vahendusel siit põhjapoole see krunt, kus praegu koguduse maja asub, tuntud rohkem hambapoliklinikuna. Need sinna siis koolima enam ei tulnud. Tolle eripära võiks välja tuua kindlasti, et oli see, et oli ühisgümnaasium. Seega seal õppisid nii poisid kui tüdrukud. Tollal oli väga paljud koolid, kas siis poiste või tüdrukute koolid. No, poola keel see ei olnud kohe algusest peale, see hiljem tuleb, nagu ka riigikaitse tuli. Aga poola keelt, kui me mõtleme tolle tähtsusele, siis poola oli Läänemere ääres väga oluline riik. Ja kui mul onu, kes oli tollal riigu liiga, oli isa vahendusel, ma tean, tema oli öelnud seda, et nii kaua kui püsib Poola, püsib ka Eesti. No paraku me teame, et see osutuski tõeks. Ja kui me mõtleme sellele, et väga paljud Eesti kõrgemad sõjaväelased on ju Vilniuse sõjakoolis õppinud
ja sealt pärit seega Poola päritolu naistega abielus. Siis Poola oli igati väga oluline partner. Vaatame kogu palju tollal Poola kirjandust tõlgiti eesti keelde. Et saab sellest. Nüüd tänapäeva koolist rääkides, lasteaed on meil nüüd siis kahes kohas, Koidu tänaval müürime linnalt ruume ja oma majas on mõned lasteaerühmaruumid. Ja kooli eripäraks võib tuua, kindlasti on kristliku maailma vaatega, toimuvad nädalased palluused, seda õpivad kusuõpetust. Võibolla ka see, et saksa keelt õpitakse suuremas mahus, aga muidu räägitakse ikka riikliku põhikooli õppekava. Ja võibolla ka see, et klassid on meil natukene väiksemad kui nüüd enamustes Tallinna munitsipaalkoolides, et meil on põhikooli klassid ikka 20 õpilasega. Ja nii lasteaia kui kooli asutamise eestvedaja ja ka praegune kooli direktor, see meil kooli all on ka lasteaed, on siis Signe Aus. Kaarli kirikul on kaks torni, aga räägime natuke kelladest ka, tornikelladest, kui palju neid on ja kas neil on nimed ka ja kui tihti nad helisevad. No meil on kaks kella, ja kummaski tornis üks ja päris suured. Kui võtta need ajanäite, võtsime see töösel, nad praegu ei helise meie programmi tõttu, aga nad löövad veerandtunni ja lööb siis lõunapoolne kell ühe löögi, poole tunni paiku kaks lööki, kolm veerandtunni paiku kolm lööki ja täistunnil neli lööki. Ja kui ta on oma neli lööki lõpetanud, siis alustab põhjapoolne torni kell ja lööb nii mitu lööki, mis kell on paras ja kui siis 1-12. Kindlasti lüüakse kella jumalateenistuse alguses ja lõpus ja ka siis talitustaja kolgus laulatus või matuse talitus. Need kellad löövad päris tihti. Ma ise mõelnud, et aastavahetus öösel võiks kell 12 öösel ka lüüa praegu, nad siis sellest hetkest, kui linnas öö rahu kehtib, nad ei löö. Aga kellad on pärit siis. Nagu öeldud, pärimuse järgi oli Rootsi kuningale väga meeldinud vana Kaarli kiriku kell kõlapärast ja ta oli viinud Stockholmi lossi. Paraku me teame, et sama aasta, kui ta kinkis asemele kaks kella, mis oli Riiast pärit, aga Stockholmist olal tegutsed meisteri olatud, oli Rootsi kuninga lossis tulekahju. Et väga võimalik, et see meie kell hävis seal. Aga need kellad olid siis Kaarli kirikus kuni põhjasõjani. Ta on seistud 10-viidena Toom kirikus, kus Toom kogus juba endaga ära harjus. 1871 andis tagasi ja tõsi küll selle mööndusega, et kui Kaarli kogudus ikka jääb luterlikuks koguduseks, nii kaua võib kellasi pidada. Suurem kell on siis meil. Siin kirikus ja väiksem kell on meie siis siselinna kalmistu värav kellatornis. Need kellad on alles. Aga lõunapoolses tornis on 1870 teras kell, mis on Saksamaal valatud ja milles üks Tallinna linnakodanik Steinberg kinkis kogudusele. Et üks kell on pronksis, teine terasest. Ja nii palju on meil, et möödunud aastal Toomas Mäeväli pani mõlemad killad tööle nüüd kiige peal. Ennem nad olid jäigalt ühendatud, et tuli tilast lüüa. Nüüd siis kiige peal hakkab kell ise liikuma, mida on ka kõlas tunda, et kõla on natukene muutunud. Nüüd oleme jõudnud Kaarli kiriku käärkambrisse. Milleks kasutatakse käärkambrit ja keda me võime näha siin piltidel? No, käärkamber on vaimuliku ettevalmistusruum jumala teenistuseks, kus ta siis ettevalmistub, kui vaja kohtub ka inimestega eriti talitusteel. Kui räägime matustest, laulatusest, ristimisest, et, see ilus nime. Me ütleme, et kui inimene töödega juurde, siis ta käärib käised üles, nii võib öelda ka käärkambris. Vaimulik see päev on oma tööks valmis ja ka lõpetab siin oma töö. Kaarli kirikul kaks käärkambrit, teisel pool on samasugune, aga praegu on seal organistide ja muusikute ruum. Aga kui 1940 me pidime lahkuma Ouse majast Toompeal, siis algul mindi Tallinna noortekoondise, Kaarli Ouse noortekoondise ruumides Satari tänav. 51. aastal tuli ka sealt lahkuda kiirete teatamisega, siis see praegu organistide ruum oli tegelikult Ouse kantselei aastakümneid. Ja siis see oli käärkambr, seal oli kantselei ja kanseleis oli siis meil kaks õpetajat ja kantselei töötaja, kes pidi inimesi vastu võtma. Ja väga selge oli siis see, et inimeste koos ja sellisest omavälisest jutu, mis tuli midagi välja, siis inimesed, kas ootasid
käärkambris või kirikus ja siis omavahelise vestluse viiti läbi kirikusse, aga sageli oli ta siis äripäevadel natuke jahedam. Nii et need olud on muutunud. Praegu on jälle kogudusel oma kantselei, õpetajatel oma tööruumid, see on kantseleis. Need inimesed vastuvõtaks on loomulikult, jätkub vastuvõtmine käärkambris siis pühapäeviti ametitalitust eeljärel. Nüüd kui me räägime, kelle pildid siin on, siis me rääkisime, et õpetaja Prasse, kes oli 1871-1906 koguduse õpetaja. Tema on siis selle pildi peal siin. Ja Rudolf Furt. Ja teise pihtkonna õpetaja, kes oli ka 1906-1917, on samuti siin pildi peal. Paraku ei ole meil Aleksander Kapist pilti, aga on säilinud tema silinder, tema visiitkaardid ja ka tema punase risti teenetemärk. Aga siin on nüüd väga tähtis tegelane Kaarli koguduse ajaloos ja üldse Tallinna linna ajaloos Hans Heinrich Falk. Toomkildi Oldermann, tegelikult Järvamaalt pärit, Eestisost mees, kes töötas end üles, saades ka klaveritööstuse omanikuks, distleritöökoja omanikuks, ja tema on Falgi tee, Falkpark, ka Paldiski maantomaegne sillutamine, tondikondis, luidete metsastamine, tuisk liive liiguks, väga suurte teenetega mees. Ja tema Toomkildi Oldermannina, mis tegelikult oleks olnud Toompea linnapea. Nagu Toompea koos eeslinnadega siin Uus Ilmas ja Tõnismäel oli omaette linn ju, kuni aastal 1877. Selle pea tema siis andis ka olulisel määral, nagu Toomkild andis selle krundi ja tema ise andis olulisel määral ehitusmaterjale oma kivimurrust baasi. Seega ta oli ka esimene kaaspatroon, kuna esimese põhikirja järgi oli nii, et Kaarli koguduse, kuigi konvent, iga-aastane peakoosolek oli ja konvent, valisid siiski õpetaja, siis siiski oli patrooniks, oli rüütelkonna esindaja, Toomkildi esindaja oli kaaspatrooniks. Ja Falk oli esimene patroon. Selle maali kinkisid tema pärija 1912. Kirjade järgi nad kinkisid ka, aga see ei ole säilinud, aga akvarell maali siis esimest ajutisest hädakirikust, mis oli 1863, kui 1870, siis siin lõunapoolse platsi peal, see kolmnurkne plats. Nüüd, kui tolle aga põhikirja rääkida, siis hääle õiguslik peakoosolekul oli meessoost inimene. Me teame, et 1918-19 saavad ka naised kogudse peakoosolekul hääle õiguse. Oli siis 30-aastane mees või abielus mees. Ja konventi valis peakoosolek 5 liigetest, 4 Tallinna linna poolt. Nendel oli õigus kõigis hääletusküsimustes, aga kuna ka Mõigu vald oli toomkoguduse vald, ka Mõigu vald allu siis meile kui Toompea kirikule, siis Mõigu vallast valiti üks konvent, konventili vöörmünder, ja sellel mehel ei olnud hääleõigust raha küsimustes, muudes küsimustes küll. Miks ta raha küsimustes ei olnud? Sellepärast, et see Mõigu valla regulatiivmaksud läksid toomkogudusele, mitte Kaarli kogudusele. Me seisame praegu eeskojas, räägime paar sõna sellest eeskojast ja võib-olla tuli veel mõni huvitav fakt Kaarli kirikuga seoses meelde. Kui me räägime ruumi jaotuses, siis kirikul on tüüpiline kolmene jaotus. Eks see ulatub Jerusalemma templini, kus on ju paganat eesõu ja püha ruum ja kõige püham ruum, kui preestrinad kord aastas sisenes. Praegu ütleme, et kõige püham ruum oleks altar esine, mis on ümbritsetud ka võrega. Ja tuletame meelde, et see võre sümboliseerib ju tegelikult nii võitnud kirikud teispoolduses kui ka võitlevad kirikud. Et kui armulauda seatakse, siis me alati ju, ma usus kujutame ette, et selle kaalikus on eriti hästi poorringi kujuline, aga teine poorring on siis juba need, kes on meie eel läinud, võitnud kirik. See edasi kirikuruum ise oleks see püharuum, aga siis eeskoda on nagu sisenemine kirikusse pühasse ruumi ja teame, et vanas kirikus toimus ka ristimine tavaliselt eeskojas ja ristimiskivid olid siin. Praegu ta teadab ta ikka eeskoja ülesandeid. Nüüd kui rääkida, mida me näeme, siin me näeme kahte kuupäeva, 400 vent, ehk kristusõnumise pühad 670 ja 870, vastavalt siis rootsiaegse ja praeguse kiriku pühitsemise kuupäevad, muidugi vana kalendri järgi. Uue kalendri järgi jääks jaanuari algusse, teivis 2. jaanuar 1871 kuupäev. Ja seal me näeme siis 2. jaanikuupäev 1863, 11. mihklikuupäev 1888, see esimene on siis hädakiriku, selle ajutise kiriku esimese pühitsemise kuupäev ja teine on selles kirikus toimunud esimese suurema remondi lõpetamise kuupäev.
Nüüd mõned asjad, mis mul ehk unulised rääkida, kõvad meie kirikumuusikutest. Võib öelda, et kirikus on töötanud ka sellised kuulsad mehed nagu Lüüdik, kes oli ka praeguse Oreli tellimise eestvedaja ja siis koguduse poolne partner Oreli meistritega. Ja teiseks Jürme, mees, kes oli lootustande velilooja ja ka sai ju tuntuks, aga noore mehele hukkus 1943 ühes väikeses Nõukogude lennuväe pommirünnakus Tallinnale, kus mõned pommid visakuti, aga tema, kui ma eks elas Allika tänava, tema maja see tabamuse ja tema ise hukkus selles. Aga kui rääkida, millega meie kogus aga mõneti Eesti rahva lukku läinud, on siis suured avalikud matusetalitused. Me teame, et Kaarli koguduses toimus 1995. aasta uuel turul toimunud veretöö hukkunute matusetalitused maeti ka Rahumele Kaarli koguduse osasse. No praegu on ka seal see Raudsepa monument. Ja seal matusetalituse pidas kõnemise anti ka lendlehena välja jutluse Rudolf Furt, mille pärast ta sai ka mõnedes ringkondas punase pastori hüüdnime. See lendlehe jutluse nimi on ajamärgid. Edasi me teame, et näiteks 1924. aastal tapetud politseinike sõjaväelaste matus toimus siin mitme Eestiga mõne kindrali matusetalitused toimusid siin ja ka Eesti rannal pääsenute tänu jumala teenistus Eesti rannal, vaata seda laeva, mis Prangli sadama juures selle suurel merelahingus, mis toimus Soome lahest 1941 augustis rõndeleks. Nende tänu ja mälestusteenistus toimus ka Kaarli kirikus. Siia toodi ka siis Siberisse muld, mida rahvarinne tõi igas Eesti maakonda. See on praegu meil seal vaadusvõitlejate mälestustahvli pea juures. Ja samuti president Lennart Merimaeti meie koguduses, aga kui Estonia laeva hukki oli, siis oli meie kirik avatud ja siin toimus ikka mälestusteenistused. Te olete olnud pika aega ka Kaarli koguduse juhatuse esimees ja sellelt on seda hea küsida. Et enne jäi mulle kõrva, et kui siia nišidesse saaks need skultuurid ära paigutada, siis võibolla Kaarli kirikus oleks juba peaaegu kõik valmis. Kas siis Kaarli kirikuga on nagu Tallinna linnaga, et ta kunagi valmis ei saa või kui need kujud sinna nissi saavad, siis ongi Kaarli kirik valmis? Mina arvan, et ei ole valmis. Iga suur hoone ja iga põlvkond esitab oma nõudmise, võtame seda, et juba päris mitme seli võimendussüsteem siin on. Ma olen täiesti veendunud, et 10-15 aasta pärast kõigepealt tehnika vananeb ja tulevad uued nõudmised. Arvatavasti tahetakse ka valgustusega midagi ette võtta. See on nüüd hoone tehnilised. Ma ütlesin, et see on olnud gaasivalgustus, elektrivalgustus, olnud oma keskküte oma katlamaja pealt väga võimalik, kui peame küttesüsteemi mingil hetkel võibolla muutma. Ma, kui kiriku välimus on muidugi ka muinduskaitse nõuetel, nagu ka interjöör tegelikult päris rangelt, siis ma ikkagi arvan, et võibolla jõuame kunagi näiteks ristide kuldamiseni, kindlasti jõu vaja katusevahetustöid, see võib esindada ka mingid muid muudatusi. Tahaks väga ka kiriku ümbruse platsi veidi kasutatavamaks teha, siin oleks võibolla kiste pinke, rohkem tegevuskohti, mängunurki, mis mõndagi ka linna, kunega neid rohelisi kohtasi linnas küll on, aga mitte liiga palju ja nii kätte saadava koha peal. Nii et ma arvan, et see tööd jätkub lõputult. Ja kindlasti kõik, kes pärast meid tulevad, nendel on uued mõtted ja teised tegemised. Kaarli kiriku altari maalil on tekst. Tulge minu juure kõik, kes teie olete vaevatud ja koormatud, mina tahan teile hingamist saata. Kui inimene on kirikukse taga ja tahaks kirikuksest sisse minna, et miks ta võiks selle sammu teha ja kirikuksest ikkagi sisse astuda? Ma arvan, et see võib olla lõpuks hingamist, me ootame kõik. Ja kõik me oleme, nagu kogu ja raamatus on öeldud, südamesse on pandud igatsus igaviku järele, aga me ei mõista seda. Nii me teame, et kunagi on maailm. Alguses saanud, kunagi ta lõpeb, kusagi tuleb see aeg, mis meil on. Tegelikult meil on see hetk, kus me viibime. Mööd mineviku ja tuleviku meil ei ole sellest või munistada või mäletada, kui täpselt seda me ei tea. Ikka hetked, kui tulevad meile, ma arvan, ka igavikust. Ja kui meil on teotatud, et selle igavikuga me saame kühendust või selle pärida, siis ma arvan, et seda teotust asub järgida. Nüüd teine asi. Miks koos? Iga inimene võib ju ka üksinda uskuda ja uskuda kindlasti. Usk ongi tealt isiklik asi. Iga ühe ka sisendus, kui ta arvab, et ta ongi saanud sõnumema loojalt, see ongi väga isiklik. Ja ei kuulugi teistega jagamisele, aga samas
No, inimene on kollektiiv, no inimene kuulub inimeste hulka ja inimkonda. Kuidas loo ütleb, et ei ole hea, et inimene üksi on. Seetõttu on hea, kui inimesed käivad koos, need on ühised palved, saavad koos osa sakramentidest. Ka ristimisele toovad ju vanemad, on ristivanemad. Ka armulaual käiakse koos, keegi ka pühitseb seda armulauda. Niimoodi tekivad ka need pühad kohad, kus käiakse koos, et jagada nii aeg pühapäevaks ja argipäevaks, jagada ka kohad pühadeks kohtades, argikohtadeks. Mõlemad on vajalikud inimese eluks ja tema selleks, et olla inimene ja tunda end inimesena. Ja pühendus oma loojaga. Ja see Tõnismäe on hea koht, et siin on juba, kui me mõtleme, et ma ei oska öelda, kas siin kunagi mingi eelkristlik pühakoht on olnud, võime oletada, et äkki on olnud, aga keskajas saadik on juba siin Antoniuse kabelad, mille järgi Tõnismägi on nime saanud. Nii et kirikul on eelkäijad. Nii, suur tänu! Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema oli Kaarli kirik, saate külaline oli Vootele Hansen. Aitäh vaatamast!